ahora ve, acúsame con tu mamá. No, no quiero quedar huérfana tan chica. Ten paciencia, papá. Mira, yo te voy a defender cuando crezca. Como quien dice, nadie me va a defender nunca. ¡Chilindrina! ¿Qué te parece si jugamos a... ¿Qué es eso? ¿Es un libro? No, es un avión de 4 motores. A ver, déjame ver. Pues no vuela muy bien que digamos, ¿eh? Vas a ver, chico, te advierto que este libro es mío y es de mi papá y... Chiquito, te cambio mi libro por tu paleta. No, que no me conviene. Pero mira, Kiko, mira, es un libro de animales. Sí, ya me dijiste que es tuyo y de tu papá, pero a mí no me conviene. ¿Qué dijiste? Que no me conviene, porque si busca ver... ¡No me simpatizas! ¿Qué te pasa, tesoro? ¿Qué tienes? ¡Mami, me tiró mi paleta! ¿Con qué? Poniéndose con un niño, ¿no? Oiga usted, pero es que ya me colmó la paciencia. Es más, nada más déjenme que lo agarre y le voy a dar una que se va a acordar de mí toda la vida. ¿Ah, sí? ¿Pues que estoy yo pintada? No, si estuviera usted pintada estaría más guapa, ¿no? ¿Qué? No, digo. Vámonos, Kiko. No te juntes con esta chusma. Sí, mami. ¡Chusma! ¡Vieja pegostiosa! Se aprovecha que usted trae faldas y sabe que mi papá es incapaz de pegarle a una mujer. Mijita, qué ganas con gritarle. Pero va a ver nomás que mi papá se ponga falda. No te preocupes, papacito. Yo voy a juntar todos mis domingos y te voy a comprar una falda. ¿Cómo se verá con falda? ¿Le gustan entalladas? ¿Qué? Con mucho vuelo. Tableadas. Minifalda. Con encaje de bolillo. Me doy. Anda, y ahora ve, acúsame con tu mamá. No, no quiero quedar huérfana tan chica. Ten paciencia, papá. Mira, yo te voy a defender cuando crezca. Como quien dice, nadie me va a defender nunca. Ay, papá. Ya, mijita, déjalo así. Mira, Chilindrina, mi mami me dio más dinero para ir a comprar más paletas y no te voy a dar. Pues yo no te voy a prestar mi libro de animales, que tiene fotografías y dibujos de animales. ¿Los animales saben dibujar? Ay, chico, no es por alabarte, pero qué bestia eres. ¡No me simpatizas! Ay, pero mira, ¿y yo por qué? Porque no me gusta que me digas tonto. No te dije tonto, te dije bestia. Por eso, no me gusta que me digas tonto. Tonto no, bestia. Por eso, si tú crees que yo soy medio bestia... No, yo- medio bestia, no, completo. Por eso, espérate. Si tú crees que yo soy un perfecto bestia... No exageres. En este mundo no hay nadie perfecto. Seguramente. Pero Kiko es casi perfecto. Usted lo dice. Exactamente. Ya vengo, tesoro. No me tardo. Ándale.